Deh, rokok sabatang nyo utang lu. Kama lah dicari piti pambayia ko? Weh, ado. Hah, main lem bunyi. Eh, lagi maliang urang kak ni. Ah, dapek mah pambayia utang di rokok sabatang cako ni. Ah, ka paja, tolong ka paja juan celu mah. Ah, ko pajanyo. Oh, tibo lo beliang. Ayo, Bang. Naiak manuang, Jang. Ah, payah ni iduik kini ah. Payah namo yang ni ah. Bali lem, wah. Helm. Indak barangik ko kah? Ah, cubo caliak dang lu. Sakali pakai, mau potang mau bali malah. Ai, aman barang ko kah? Deh, paja kah. Ko dek samakin panik muko, rokok sabatang utang dah kah? Sakali pakai lah gitu. Sakali pakai lu. Ndak barangik ke deh? Bilo bali kah? Potang bali, potang. Rancak jo barang lu. Pelah, mun sasak piti ah. Tak bara deh, bara. Bara tolok urang bali eh? Tolok dambo. Sikonyo. Deh, tambah salai. Tambah salai. Ah, di, di, lah. Di mana? Iyo, iyo. Iyo, bana ndak barangik ka? Indak, indak. Barangik cari je mo salai tu. Di mana? Apa, apa rumah tu, ah? Adih. Lah, lagi deh. Adih. Makasih ya. Yuk, sama-sama. Dia mau beli rokok ni. Wajah bongak deh. Ku je lemah ah, cik. Bisa dijua lek deh. Kamu ya baja duta eh. Jua. Jua marketplace kah? Posting cek lu foto, posting. Bongak baja. Foto gagah-gagah. Foto gagah-gagah. Kan katuju dorang langsuang bali dorang kan. Wak jua mah-mah. Baja bongak cako dah. Ah, posting cek lu ah. Ha lah. Taposting. Tutong tu bang bali nak ah. Tunggu. Gagah lem ya. Elem lah ilang lo. Dak dari ketek elem lah ilang lo. Pacaro deh kah. Tu deh, carilah di marketplace dulu ah. Bali situ dulu samantaro. Kok lai ado nan katuju eh. Wih, mantap. Wih, yo helm bo kah? Ko helm bo ini posting dek paja ko kah? Ah, posan lah helm ko lu ah. Siduik paja se lu ah. Halo. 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 Oh, Bang. Awak ka maambiak helm Bang, Bang? Oh, helm, helm yang posting tu. Ah, iyo, Bang. Bisa COD tu, Bang? Oh, bisa, bisa. Di mana sih kini? Sherlock lah, awak situ kini. Ah, jadi, Bang, awak Sherlock ya, Bang? Ah, di, oh, terima kasih banyak. Ah, iyo, Bang. Awak tunggu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di paja. Tibo paja siko ko. Ah, tajua je helm gagaknyo deh. Soki nak kama deh. Ah, ko ado kiriman dek paja Sherlock ah. Ah, langsung COD, langsung COD. Ah. Ha, agan yang nelpon awak tadi kan? Iyo, Bang. Ah. Cari barang tu kan? Aman ko kan? Aman we, Bang. Aman kan? Iyo kan? Bara bajua, Bang? Oh, awak punyo kawan awak sana tu. Awak malalun barang kawan awak, ya kan? Baru sakali pakai nyo lu patang balinyo lu tu. Ya. Ndak bitu doh, Bang. Ah, Bang japuik lah kawan Bang tu. Bia awak bayia duo kali lipat ah. Baa tu? Helm tingga siko lu. Yo, bayia duo kali lipek. Wak bayia beko duo kali lipek. Serius tu? Serius, ha, duo kali lipek wak bayia, ha. Serius tu? Ha, pi japuik kawan bang tu. Dalam siko tu. Edi, wak japuik kawan dulu. Tap, duo kali lipat. Woi. Nyak lah, ado paralu santa. Ah, minta kalua. Ah. Ti masuak, ti kalua. Ti masuak pe lah. Urang bali helm kan, nong duo kali lipek. Bali mano lah, ti masuak pe lah. Capek lah. Bang, situ. Ko nyo, urang nan mambali duo kali lipek, yo? Mah. Ko nyo. Barek mano itu nah, kawan, eh? Helm ko kah? Ha. Helm inyo butang lah, mambiak manjua kang. Jadi, ko helm maliang ko tu? Iyo. Ndeh, ndeh. Wah, mati kan? Hai guys, hari ini kita nge-vlog, nge-vlog. Oi, kami lagi di Mesir ya guys. Athali Dakhabi. Baru sahari nyo ang dari ketek helm yo ambo lai, eh. Iyo, sana awak dulu. Buat pura-pura jadi urang biasa-biasa aja kan. Jadi, jenius lah gilo gini ya? Oh, Bang Gilo lebih jenius lah sebenarnya dari orang-orang biasa. Memang ini tuh, kepala negara kita aja tuh orang jenius tuh. Bukan orang gila tuh. Nah, tapi saya orang gila. Cari paja lu lah yang bisa minta tolong. Cut.